Mi rosai'n fama, dwi'n meddwl. Lam enw gwirion i roed ar y lle yma. No man's land. A'r lle ma'n berwi o ddynion. Dynion llonydd i gyd. Fel gêm statiws yr iard drysgol stalwm. Plant i gyd un munud yn rhedag i bob cyfeiriad a rhywun yn gwyddi stop. A nhwtha'n fferin eu hunfan yn siapia rhyfeddol. Yn gwlwm cwlwm o freichiau choesa. Huw? Nes di symud? O, ti allan o'r gêm wan. Wedyn rhywun yn gwyddi go. A'r chwrli gwgan o blant bach yn dechrau troelli eto gwmpas y cowt. Bendith yw. Peidied neb troma'n fan hyn a gwyddi go. Mae'r plant mewn oed o'n nghwmpas i'n fama yn giamstars ar chwarae statiws. Maen nhw'n rhyfeddol o lonydd. Ond dwi'n set fawr yn deud adnod. A hwy a gurant eu cleddyfau'n sychau, a mae'r gweinidog yn deud, da iawn, Huw. Mae'r hogyn bach 'ma wrth 'nochr i mama'n sbio arna i. I llgada fo'n dal ar agor. Llgada sydd wedi gweld gormod a dim eisiau gweld dim byd arall fyth eto. A'i geg o fymryn ar agor. Ond does na'm geiriau ar ôl. Da ni gyd i rhedeg allan o eiriau. A fedar un ohono ni redag i nunlla bellach. Di'r coesa ddim gennym ni. Felly mi rosai'n fama, dwi'n meddwl. Rhaid dy llgada, wasi. Oherwydd, os ti'n chwarae cuddiad, y rheol ydy fod yn rhaid i ti gau dy llgada a chyfri ddeg. Dwi'n dechrau cyfri li. Un, dau, tri, pedwar, pump, pump, pump. Ond dwn i ddim beth sy'n dŵad ar ôl pump. Barod? Medda rhywun. Barod. Ond fi o'na un ohono ni rioed yn barod am hyn. Mi rosai'n fama, dwi'n meddwl. Am byth.